Buy suit. Yeah, my nigga. Yeah. Oh, boss, what's up now? What's up? What's up? Respect, boss. Charlie. Charlie, I get new stock o. Okay, dem dey pay. Ah, the one wey carry give me the other time, the agbo small pass. So I carry give am. Oh, senior man, sorry why, sorry why. Like, I no know. But your leg be 44. You for talk me, Charlie. Me, I dey get plenty goods. So you see, next week I go go market, I go get you one. Why? I go get you one. I spray, I spray. Thank you. Oga, abeg, your boss dey inside. Charlie, what's up now? Your boss dey inside. Which oga? Oh, the owner of this house, the owner of this building, the owner of this compound. The owner of this. I dey ask you now. Yes, this one wey you no wan open this your mouth. Eh? If somebody dey ask you something, you dey do. See this work wey you dey do. If dem take this shoe give you, you dey do like King Kong. Huh? You no wan open your mouth. Fucking man. Hey, village man, come here. Hey, hey, come here, come here, come, come this side, come this side. Why you talk me say somebody dey inside? I ask you say your boss dey inside, you say some bro dey inside. Huh? I thought you asked me of the owner of the house. Yes, why your boss, he dey inside, you talk me say he dey inside, I go knock the door, I no dey see somebody, be so you dey joke. Yes, because I'm the owner of this house. Boss, you say? I'm the owner of this house. I dey sell some shoe. You no talk me say you be the owner of the house. Like, you see this shoe, e be nice shoe, boss. I mean, for try this one. So you are selling shoes? Oh, yes, boss, boss. That be what I dey do. All right. That be my work. Okay. Everything since I was born, I do from Nigeria where I come from. All right, all right. Just put the shoes here. Yes, boss. Yes, boss. All right, just go outside the gate and wait for me there. Okay, boss. God bless you, boss. God bless you, sir. Just go. Respect, boss. God bless you. Why? God bless you, sir. Why? God bless you. Oga, come and take with the bag o. Come and take because I no get anything. Come and take.